Witam Państwa w programie Co Słychać i zapraszam na przejażdżkę motorówką po Zalewie Rybnickim. Proszę Państwa, przedstawiam Państwu Pana Piotra Skupienia. Pan Piotr Skupień jest drugim bosmanem. Jak Państwo widzą, znajdujemy się na Zalewie Rybnickim. Panie Piotrze, proszę nam trochę opowiedzieć tutaj o tym ośrodku, o zalewie. No nie ma sprawy. Mamy tutaj atrakcje żaglówki do wynajęcia. Można żeglować na omegach typu klasy omega. Mamy też tutaj kabinówki, dużo jacht, który tam właśnie akurat przybił do pomostu, DZ-y. Są atrakcje, można popływać na kajakach, na rowereczkach, nie ma problemu. Panie Piotrze, jak widzę, możemy popływać nie tylko na żaglówkach, ale można też na desy, prawda? Surfowanie. Tak, oczywiście. Mamy tutaj deski do wynajęcia, można nie tylko na jachtach, można na desce popływać, można na kajaku. Jest dużo w ramach mamy atrakcji w czasie tego A pływania. proszę mi powiedzieć, każdy może popływać, czy oczywiście muszą być specjalne uprawnienia, czy wystarczy do tego tylko karta pływacka? Oczywiście na jachty typu na żaglach trzeba mieć patent żeglarski. Oczywiście u nas odbywają się kursy na żeglarza, akurat trwa kurs. No i po takim kursie zakończeniu dostaje członek, dostaje patent już i wtedy ma prawo żądać wszystkiego co na żaglu, bo ma uprawnienia. Panie Piotrze, teraz wyczuwamy taki charakterystyczny powiew wiatru i to taki dosyć silny, mogę powiedzieć, bo czemu tak się dziwię? Jak jechaliśmy tutaj nad zalew, nie było w ogóle wiatru. Czym to jest spowodowane? Czy to jest jakieś charakterystyczne miejscowienie tego tutaj zalewu? No, wie Pani, teraz jesteśmy prawie na środku zbiornika, jest otwarta przestrzeń. No i teraz akurat wieje tutaj od 2 do 3 w skali Bufforda. A jakbyśmy wypływali, to była w zatoce, jest tam cicho, wiadomo, są drzewa, zasłaniają, a tu jest otwarta przestrzeń, więc można poszaleć. Dobrze, to co? To w takim razie popłyniemy dalej. Oczywiście. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.